È dinna' Lisa ngamok amarghâ Erik ta' atotoran ghâllu dâ' Lisa, tapè dinna' Erik ngoca' bilâ polè ollè arghâ modâ, mangkana engko' setuju. Tapè dinna' Lisa pun ta' setuju, pagghun ta' ghellem kaangghuy abângon roma anyar. Tiba-tiba è kadhâggu'eng Peter ngancem Lisa kalabân noduwaghi sèttong foto perselingkuhan antarana Lisa bân Michael. Tapè dinna' Peter ngoca' dâ' Lisa, "Engko' ta' kèra ngabâlâ dâ' lakèna, tapè kakè kodhu setuju kaangghuy abângon roma anyar." Akhèrra Lisa ta' andi' pèlèyan laèn polè, kodhu setuju dâ' kamaona Peter. Saamponna Erik ngaonèngè bahwa Lisa la setuju, akhèrra Erik pun cè' sennengnga. Sèngkat carèta, akhèrra pembangunan roma anyar èlaksana'aghi. Sèngkat carèta, è sèttong malem Lisa bân Erik èondhâng Peter kaangghuy entar dâ' romana karna Peter teppa'na mabâdâ sèttong pesta. Ketika Lisa alèng-lèng è romana Peter, tiba-tiba Lisa ngatèla' sèttong foto sè ternyata è dâlem foto jiyâ bâdâ fotona Peter bân Michael. Sè ternyata Michael jiyâ ana'na Peter. Bân tiba-tiba kèna' dâteng sèttong orèng binè' sè sabellumma sempet makènga' dâ' Lisa. Ternyata rèng binè' jiyâ toman dhâddhi korbanna Peter kèya. Ternyata Peter bân Michael rèya ampon arencana'aghi arèya kabbhi dâri awal. Malè Lisa rèya ghellem bân setuju kaangghuy abângon roma neng roma anyar jiyâ. Akhèr kèna' Lisa pun dhuli nyèngghâ dâri roma jiyâ bân ètabâng bân Michael. Akhèr